son cosas para como con son para no faro pero hay que tener vaso de no para para que para no son cancane que la gatela en que tengo el morabito no nos para de para lo candida de como no son de que no nos para de gram ta de que tiene con gan de que no se puede no con más de hasta bangan de que tiene que ser como que van a ser de dan jamane ki ma ki alhamdoulillah abdul aziz ko ngawna bona karangar bata hak ci yuna le majeni makki salle gel kebe ga tan jamono ko fulin ha ngol ne lamba ko ndan kharan ko pe gel kebe ga tan wulinde karanga ga tan gel simmi milano danga ko gel jamono ki torde be na marche te aga ko wajukini bito fili bismillah akbar en fofono na bangana khadanga jamane ke kumuna bangana khadan kande khasige jamane mag sugan dagin biram ta abid ona bangana khadanga khandi digamu junju gel kebe gatan ko kunga gatan ni do jamane ke na khanga kunga gel kebe gatan na safar lenga kwa kata bangandin nanti ke ngolle kunga ni gel kebe gatan ko kunga gan kwa sikki gel kebe gatan na jamane ke sarare men nga kunga a haqqinga asigindin dendanga moko kebe do gel kebe gatan na kunga qotan ku ben gari kita haqati danginto e gan kwa kun qotani dangindini moko kebe kunga iga basi baka me nakanga ken falla kata bangano ko nanti gel kebe gatan na safar lenga wa kunga o sikki gel kebe gatan na demokrasi nga kunga asigindin denga ada denin denga kane kem foro na bangana khadanga akem bram dabeida kudigam ko ngadi bangandi ko ngel kebe ga tangana ko lada ngolu ko ngageli jamana ke torde be nga nakshot gel dingra kebe gen palais de congrès ko ngel kebe ga tan ko kunga ya ganga wa tiganda tangana kunga gel kebe tan gonna lo mukuben gen da batin nga kunga gel kebe tan na campagne ke kunga jamani mak sugande nde kebe ke dangi sine kastu mun nga tampile nda a filo nga kem falla kata bangandi kunga gel kebe ga tan ko demokrasi nga kunga anya gel kebe ga tan na haklu bane ku nga safar la nga ko men nga do gel kebe ga tan na hada moru mu sigranga adi nga ko mun na fani kitana khotanu kuben gi kam ado gel kebe ga tan ko kunga jamane ke parti ni ko famanto sugan gawa me famu no kanne kebe kam yo kion ko bar banen wona banga khada nga murta jamane ke branton candidat ni kofmanto wona banga khada ngel jamane mag sugande danginte ke wona banga khada nga i khandi digamu bangandi gel kebe ga tan ko ku nga munna fan ku ben ga tan ko ku nga i do goy me na khanga ngol nyalle ma ko nga ku do ko ku nga kawo munna fak tan gel kebe ga tan khambane ku nga safar le nga ko ku nga jamane ke dan kinyen ko dialogue ken fa lona banga khada nga ken ku bar ku ngi bangan communiquer no ko nga gel jamane ke torde be nga nakso tan ni candidat ku kofmanto ku nga i katame ni ni kuma gel hakati dangin tigi kata digame bangan nanti safar lenga kuma kuma nanti nyana ma hakati kebe kuma fanka ngari kitte jog sorbe be kam kuma mi gandi iwara hakati kebe kuma inda kata du kitana gel kebe kata ko kuma gel munafa adanga kudo ko golle ke kuma gan kawa sigram ku ben deberen jamane ke sarare me sudanga ado gel kebe kata jamane ke sarare me nga kuma as demokrasi sigindin de nga mo kebe kem falli kata bangano kuma gel kebe kata ko kuma ibana kuma kuma nya gel kebe kata na sembe kuma kudo ko gan kawi kitun kinimi kuma kudo nan ko ben gido jamani mon ko kuna kanga ko ngan ka babas baka men kanga ko kuro ho gel hakati dangin ko jamani man kebe kata walinu kunga ona bangar kharanga ka ikata bangal din nan ta do godlu me gel kebe kata no ko kunga agi joju ya selana tingen ko deje en karanga ko nga do gel kebe kata ko kunga demokrasi kebe ga makanga ko ngan ka ga tungondinu kunga gel jamani ke saroro mu makanga mo ko kebe murtan jamane ke manke Mohamedou Abdel Aziz ona banga kharangar bata kita ko ngati yugnal lem magene Macky Sall ti jamane Senegal jamane sormandana be gaskido jamane falli khbaru nga ona banga kharanga ken golle ko nganya nya ko ngeli jamane ke sormandana be gaskido jamane falli khbaru nga Senegal ko ngager khantandu de bergel jamane ke torde be nga nokcho tag Qatar ni khantandu ko ben ga jukin ko ngabito siki me jatte ken folo na banga kharanga sormandana ke kunga ado mutan jamane ke manke Mohamedou Abdel Aziz kata ta khun kuna safal langa khuro mena gel kebe gata na bata kebe gel ti jamane ke manke gen Macky Sall ken nya gel kebe gata na kunga jamane ku fulli gol nya lam ma khun danga gel kebe gata na kunga kharamunde kara ado gel kebe gata na tangi ado gel kebe gata na naburu mere karang gel jamane ke torde be nga nakshot ono bangana kharanga gel kubaru kha junju ku nga gel hakati danginte gel kebe gata na walwutu walwutu ku ben ku nga irakku ngunti jamane ke fanka nga gel biti danginto ono bangana kharanga ku walwutu ku nga nya gel kebe gata na ku nga gol nyambuli nu ku ngi ganka wi rono jamane ke fanka ngol le no ku nga mo ko kebe ono bangana kharanga mutan jamane ke fanka nga ku ngi kata bangandi nanti murnu ku ni murnu ku nga gel kebe gata na ku nga ku walwutu no ku nga gel kebe gata na ku ngi ganka wa gol nyallo mo kitana ku nga jamane sarorum no yi
fa jamane ke fanka ngol ne ngano nga ken fo lono banga xara nga ku walu tuk ni yu juk ni dia ku nga ma kaso ke bit legal nga nanda ga wara kaso mu ke bit fo no nga ku nga gel ke be ga tan ko ku nga wuju ni sikki ku nga hadamere me ku nga igi kata tene ku nga walu tuk betu nganti bana mo ko kebe gel jamana ko todde be nga nakso tona banga khada nga kharankompe khaga sikki gel wulunde karanga ona banga khada nga ku nga agan khawa jokini bito filara ku nguuni daru ara ku nga khawa taxene len ku kute nga ga sorber be nga ku ngon ko ku nga imam ni ado yimman ko gel jamana ki kharamun ka khora gani universite nga e ke batana ko ku nga kiti dum ku ben ga tangana ke simine karanga ak kata banga no ku nga gel sinebe gene wujuno filli ku nga ona banga khada nga siminga kata bono be deberno murtani jamana nga ken lo na bangana karanga hakat kebe kunga igita ko golle nga kungi kata safal nga khrono men khangel kebe ga tan murtan jamane nga sigara kebe kunga do gel kebe ga tan khunga ko fo kebe ga sikigel li jamu duna su da nga yokin saha karanga yon OMS iger gol kite kebe wutu ma khakunga kiti digamu ko ben wutu kunga simiminano ko kama ken fo lo na bangana karangi do mo soronde me kunga gel kebe ga tan na gol kite kebe kungi gan kaba awutu simiminano ndanga kunga igita bangande ne gel jamane ke kunga gel kuben ga simini ni ku ngi kata bangandini nante asembe ndagat ma tobo tamdo suguti keme wona bangana xari ngi kata bangandani ku nga gel kebe ta ngana ku nga i xima nu ngar kuben ki nya ku nga nante gel kebe ta hadam reme nga ku nga simbe nga hadam reme be kerno dunano ku nga sine su ku nga anani nyamara gante yona bangana xaranga gel jamana ko torde be nga nakso to ku ngene jarande kan ya ku ngona bangana xaranga kata teno ku nga gel kebe kata no soro kata kinyo no nga ku nga ku ngi jogano geni ona bangana xaranga ku jogano ku ngi kata jogino ku nga buturun sikki ano ko gel jamana ko torde be nga nakso to tineni ke lele ona bangana xaranga ke buturun sikki ku nga aga sikki gel soro xadanga ku ngi getna cheikh rida ku nga xadi soro nyano ku ngi kata buturun sikki reber no ku nga gel jamana ko torde be nga nakso to ona bangana xaranga cheikh rida di tralo mo ko ngi buturun sikku ndebere dingra kebe ku nga ana nyiga ti golna lomu ku ben ga sikki gel duna da nga ku nga gel refugee nda nga ku ngeno ko safrano gel nations unies ko fo ku nga sikki gel safrano tangande di demande mbatte ku ngi golli ka kara ko na bangana xadanga buturun sikki ke kata de ben ken dingra ku nga ken falal katin nga katar ni isankinde no nga ku ngi kata surgu bu jogini bakki no nga ona bangana xadanga sikki mo na nga ku nga anya gel kebe ga tan ku nga ido jamane ke yimanke nga ku nga arani ku nga tombon ku ben gi ma nga ku nga agan kawi tamboni en sagini ya sara buci giri bakki jamane ke torenga yo funan kawi xaga sikki geli hadam reme ku ngona bangal xadanga dukite kangaro gel ke gatan dj da ngona bangal xadanga xandi la da ngol lu lakuni geli jamana ke torde be nga nakshe tona bangal xadanga sar kembu tu ngi ku ngana ni ku ngir taxe de ber ku nga taxe ke be ga sikki gel jamana ke danga ku nga abana ku ndanga ado gel ke be gatan hakki nga jano ku udanga ku nga ado gel ke be gatan kiti digamu danga munna fa danga gel jamana ke sar reme su danga ken falo na bangal xadanga ay katta golurunu men gel ke be gatan hakki lu fraxe ku nga ha jamaane ke ku nga adaga mo ku nga bana ku nga aga tengene dingrani ku ben gel kebe ga tan ko ku nga jamaane ke ku nga akofonin su kofmanto gel ci ku nga igan kawa munna faktana gel kebe ga tan ko ku nga jamaane ke dj nga ado gel kebe ga tan jamaane ke xerin kara mo ko kebe yo na da xara nga xura katte no bangana xara nga mutan jamaane ke xuda kitano ngona bangana xara ngi do mo sorande wu me gel dingra ke bi gen senegal jamaane ngona bangana xada nga ana ni mo sorande ke ku ngi nan xawa xuda katto mo sorone gel ke bi gatani ku nga match ni ku ngi ko xuda katto gel eliminatoire kara nga gel ke bi tam mo sorande afrique jamaane ko xuda katte bi gan xawa nyano sinni wuju ni fili tampile ado filo na bangana xada nga ku nga xuda katte ke ku nga gi do serbe jamaane be na xanga ku nga ana ni ku nga yino lum ku ben nga bakka gel jamaane ke bi geni cap vert na bangana xada nga nga i xura kati fana nga ku nga ana nga wa ñingi nu ku nga xasu ki tampile nda ñeru ñay ona ba nga xara nga ku ki ngeen match aller match de retour nga ku ana nga wa ñana xasu mu ke si ko nga gën si ne ki xasu ñeru nda gën ni modu wuttu gel jamono ki torde be nga nokshu to nga ba nga xara nga ana ñu ku nga xura kati fana ke be nga ñana si ne ki xasu no nga tampile nda ñeru nga ku nga ana nga wa ñingi nu ku nga cap vert jamane ñay yo jaman falle xubaar wona ba jappate gelli afrique danga ko wona bangana xadanga ana ni congo jamane nga ko ngi jamane ke sormandana be ga sikido yonkin sa hambatte nga ko nga ona bangana xadanga ko nga xandi dige mbangandu ko ngi gille mbangade gelli golli dingara ke ko nga kenya gel kebe ga tan ko ko ngi jamane ke fanka ngar golli kitte kebe wutu ko nga gel kati ko ben ga tan ko ko nga watte kebe ma alho ba kebe gati kitano nga ko nga igat nananga ebola ikata bangande no ko nga nanti ke ngorle ko nga na jamane ke ko nga
kanka ngokunim kata siki itabate ana nigel hakati danginti kunga kofu kebeka siki geli duna sida nga yunkin saha kara nga kunga agono OMS si kata diga mubanga nigel kebeka tangana jufi joe maha nga kunga yigeri kite nkefi kongole ni maha nga kunga gel kebeka tangana wati ke kunga sarabuchu sangi ima wakebe una banga na kara nga kunga kata banga nuku nanti gel kebeka tangana kunga ijama ngingalo mkunga kunga nuku Rwanda aro Uganda kunga ijo tingye kuru kwa wati kigante kawana kijene nunga mwakebe ana nyifanki kunga ana nkinga te kunga magalo hoba ke kunga ana nyami ahami kunga kenno kunga kunga ijama neke sormanda na beka sigel yonkun saha kara nga katta gel kebeka tangana kunga igile nga igoli kake kinga na ha admission nga gel kebeka ijama neke sorman kabeka sikigeli yonkin saha adanga yo libi njama ne ngona banga kada nga fura kampin te hakku nga gasiki geli kura lo moda ngona banga kada nga ag katta yang kana jamba ti jama ne kebe ku nga gani tunisi jama ne nga ayang ka mo ko nga nonga ku nga kenya gel kebe ka tan ko ku nga problem geri kita ku nga anani ku nga abone yang kara nga ga katta yang kana nonga ku nga ona banga kada nga anani tunisi jama ne nga ku nga jama ne ke sormanda na ku nga ay ma ku nga katta abanga nin gel kebe ka tan ko ku nga igan ka wak segendu wunyi no ku nga gel kebe ka tan ko ku nga fura kampin te kebe yang kana nga ku nga ga baka gel libi jama ne ku rolo mo fura kampin te ngene ku nga ona banga kada nga jama ne ke sormanda na be ka sik ki gela tangan de mbati nga kata bangan ku nantu ku ngodlu ku nga ani gel kebe ga tan ko ku nga fitna kebe gi ma gel jama ne torde be nga ku nga gani Tripoli gel hakati dangin to ku ngona bangan kada nga ni ku nga sembe nga sobe be ma ku nga igat ni na Khalifa Haftar di kurodlo mo nga ku nga en wala kata bangan nan sek segondu ku nga mi gi jukki di ibati amo kebe fura kampin te ke ku nga ag kinya mo ko kebe kam yo maroku jamana ona banga kada nga ku nga hakli nga janga no nga ku nga iri ta xere beri geli jamana ke ku nga ki ngene ko ku nga ganga wa kit diga me ro no ma nga gëno projet de loi aga siki gel kebe ga tan ko ku nga golli kite kebe ga tan ni jamana ke xarangen karanga ku nga aro formation ni karanga ke en falo na banga kada nga ki nya ku nga gel kebe ga tan xaraw ko ro ku nga ro technicien ku nga gel france jamana ndango kata tene ke en ta xe ku nga gel kebe ga tan na ku nga i ganga wa gollu xade ne kar gel kebe ga tan ko ku nga jamana ke ku nga ga dingra kebe gel xarangen karanga ku do ko ganga wa amun fan kitana am ko kebe ken folo na bangal khara nga ku nga ken kiti diga me ku nga ami na khanga ku nga gel kebe tan nga ko mun na fa kitana ku nga i jamane ke da nga gel kebe tan nga khara ngunde ada am mun na fa nkara nga am ko kebe kubarum fo legoro na da khara nga palestine jamane palestine jamane na bangal khara nga sura lo mu ku ben ku nga gatin da les forces d'occupation israélienne ona bangal khara nga khan kata kinyene ku nga kunda kha ku nga gel palestine jamane nga gel dingra kebe gena al aqsa ku nga gatna wadi al haus ona bangal khara nga kata kinyene ken dingra ku nga ngwa kuralen ka sindi ni ken dingra ya ku nga ken fo lo na bangal khara nga ku nga gel haqati dangin ti bito fil dangin to ku nga ikata ku nga kani be gano nga ku nga ikata kani ku karno na bangal khara nga sari ken buturu ku nga ana ni ku nga ta khano be ga ken kunda kunga ikata kunda kurumba sigindini idanga kunga kuro hoku nga tagono kugan kawa dingra kitana mo kebe ana nyu kungi kun haju nga kin dingra kungi gan kawa kitana mo kebe ken folo na bangana pali sin jamani nga kunga ana nyi soro be khaga sigil kiter danga kungi kha takkem nyame ba ken golu kuro hoku nga soro ben be ga kin dingra kungi gan tkhawana tokko branga mo kebe ken folo na bangana kharanga kin dingra karande nga kunga nyi nya kunga gel hakat kebe kunga soro ben be ga nyi kin dingra kuy girm kat kunda kurumba ke ya bito fili ke um falle kubarum fo dopp nuko gari bangal kharanga son kankane sarbu chawro na ile do kharanga kubar lo raqe kadi da de mon mon soni de mon mon kharanga jam ta de ti mon bangal de ti mon safar de ko kuma ga ta bangal na ti mon ti ti mon na de mon de sarare mon ti ti mon de kara mabdan jamane ki imam kum hamdoul abdul aziz ku nga wona bona karanga bata hak ko ci wona le majjen ni makki sal gel kebe ga tan jamane ko fulin ha ngol nyal ma ko ndan kharan ko pe gel kebe ga tan wulinde karanga ga tan gel simmi minano danga ko gel jamane ko torde be nga nakshot aga ko wajukini bito fidi marum son ko son kan xam ko no xati gano xam mo taxan ndo xater ke nga kandal fi le ndo xubare nga ko nga ro xubar dang to xaratal xantan den debir bata xe bega bakka xara nga ecran ke wuro du nga o page facebook on at xara ngona ko mel inshallah waqt banake ken at xara ngona la xam sa nga inshallah wa assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh